on ne peut pas dormir. Toujours ronflement, ronflement. Regarde comment elle ronfle. Ah, j'essaie de dormir, non. Elle ronfle trop, elle ronfle trop. C'est comme ça que tu fais. Ton mari t'a renvoyé. Ah, je me force pour dormir. Oh. Ton mari a bien fait, oh. Il a bien fait. Tu rencontres quoi? Tu ronfles, tu ronfles, tu ronfles. Je n'arrive pas à dormir. C'est comme ça que tu as fait, ton mari t'a renvoyé. Si je ronfle, je n'arrive pas à dormir. Ma chérie, voilà quoi. Ici, c'est chez moi. Hein. Mais, ma chérie, je sais que ici c'est chez toi, mais doucement. Doucement. Tu ronfles, mais j'avais la porte, tu peux sortir. Je t'ai aidé, tu me demandes pardon. Ah, aide-moi et dors dans la rue. Si c'est pas à cause de ça, je vais partir parce Non, que tu ça, peux là, ça partir me maintenant. fait mal aux Tu oreilles. peux partir maintenant. Il y a la route. Ah. Oui, tu peux partir. Même si je ronfle.